जिंदगी ख्वाब परेशान से बेदार हुई। Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Govor Hazrat Khalifatul Masih drugi Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu ta'ala anhu koji je on držio u 21. oktobar 1956. godine u Rabova na Ijtima za Lajna i pričao o tema uzeti za uzor žene iz ranog islama. Prije sam isto par puta pričao, ja prevodim od urdu jezik, nemamo pismeno taj prevod od ovih stvari i zato ne mogu da prevodim kako treba. I moguće je, nije samo moguće, sigurno pravim neki grešaka i zato tražim oprost od vas. Ako nešto ne bude jasno, znači to je moja greška. Ali opet pokušat ću da slušate taj govor od drugih halifa i pogotovo više on pričao za naše Lajna, za žene i zato ova poruka je bitna poruka za svih naše žene i također kao muškarac. I on rekao poslije tešahud i fatihu da on govorio ako vidimo učenje islama, mi vidimo islam dadne visoko položaj za žene umjesto druge religije. Druge religije nisu dali toliko položaj za žene koliko islam dao. Inače, zbog otisak od društva, od zapad, muslimani, oni su smanjili položaj žene. I neke stvari oni su pogrešili. Na primjer, neki muslimani kažu i žena ne može da dobi obrazovanje preko veo. Ali ovo je stvar potpuno pogrešno. Hazreti Aisha radhiyallahu ta'ala anha, supruga od časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, ona je naučila islam i nosila veo i toliko ona je postala stručnjak u religiji da je časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao naučite pola religije od Ajše. Znači, pola religija može da naučite od muškarac i ostali pola učite samo od Ajše, Ajša radhiyallahu ta'ala anha. Hazreti Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ona nosila veo i ovo religija što je ona naučila i ona je naučila nosiće veo i onda muslimanske žene one su išle na rat, one su borili za islam i toliko visoko one su služile vera i toliko visoko oni su borili da današnje Evropljanke i ne može da stigne do taj nivo. U doba Hazreti Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, jedan sledbenik Hazret Zarar radhiyallahu ta'ala anhu, zbog njegove nemarnost ovi Rimljani njega su uhvatili i nosili nekoliko milja u svoje teritorije i kada je njegova sestra Khawla radhiyallahu ta'ala anha saznala i ona odmah ona uzela
oklop i oprema za borbu uzila i jahala sama i borila sa neprijateljima i oslobodila svog brata. I tada ova rimsko carstvo zbog svoje moć bila kao sada engleska vlada i ovi vojnik od rimske vlade uhvatili jedan sledbenik i njegova sestra sama izađe i nekoliko mila ona sledi ovi vojnici i onda bori i oslobodila ona svog brata. I muslimani su tek saznali za njega kada je ona već oslobodila. Muslimani su tek tada saznali da je ovi Rimljani su kidnapovali Hazrat Zarar. I onda još jedan događaj koja se nama pokazuje koliko muslimanke one su bile hrabre. Hazrat Sad bin Abi Waqas radijallahu ta'ala anhu, on bio jedan poseban sledbenik od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. U doba Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu, Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu njega dao dužnost da bude vojska vođa protiv Irana, protiv ovi Iranci. Slučajno u tokom ovo bitaka on imao neki čir i taj bolest trajao dugo vrijeme, ali nije izlječio. Ali i tada muslimani su vodili taj bitka protiv ovi Iranci i onda on ležao pošto nije mogao da ostane. I onda mislio, ako ja ne budem na vojne polje, onda ovi vojnik šta bi oni mislili, i naredio da oni napravi na drvetu, na visoko mjesto za njega palubu, da bi on tamo sedio i ovi vojnik njega vidi i da bi bili hrabri. I tako je on vodio taj bitka i isto vrijeme on saznao jedan Arab, jedan poglavar, Arab koji je on pio alkohol i alkohol i tada bila zabranjena u islam. I pošto Arapi neki su imali taj navika i taj gospodin prihvatio islam od prije 2-3 godine i još imao taj navika. Hazrat Sad bin Abi Waqas, Hazrat Sad bin Abi Waqas kada saznao, to znači ovo vojska vođa, kada je on saznao da je on koristio alkohol, on njega kaznio i stavio u zatvor. I tada nisu bili neki zatvor, nego bio neka soba, mala soba, njega on tamo stavio i zatvorio njega i bili su neki čuvari i taj musliman Arab poglavar bio u zatvor. I ova godina se nazvana kao godina nevolja, pošto u tokom ovo bitka muslimani su zgubili mnogo svoje ljudi. Naprimjer, u jednom mjestu kada ovi konji su sreli sa slonima i konji su strahovali i skočili i u jedan u rijeci. I pošto Arapi nisu znali kako da se pljevaju i nekoliko stotina muslimana oni su utopili.
i zato ta godina se nazvana kao godina nevolja. I taj Arab poglavar bio u zatvor i svaki dan kada ovi drugi vojnik kada se vraćaju poslije rat i oni sjedi okolo od ove sobe i tamo oni pričaju koliko muslimani su zagubili, koliko bio teško i taj Arab njega bude uvijek žao i što on nije mogao sada da bori. Dobro, on imao neki slabost, to što je on koristio alkohol, ali on bio hrabar i volio da izađe na borbe i bude uvijek uzbuđenije njemu da kako muslimani toliko zagubi, ja ne mogu da izađem. I on smatrao sebe kao lov iza rešetke i šetao unutra i pjevao neke pjesme koje su tako glasili: danas bio prilike da bi ti spasio islam, danas si mogao da pokažeš svoju hrabrost, ali ti si sada u zatvor, ti ne možeš da izađeš. I žena od Hazrat Sad, znači ovo Hazrat Sad koji je bio vojska vođa, njegova žena, ona bila hrabra žena. Jednog dana ona prošla pored ovo sobe i ona čula kako taj Arab on pjeva. I ona je gledala, sada nema neki stražar i otišla do vrata i rekla njega: ti znaš, Sad tebe je stavio u zatvor. Ako je on saznao da ja sam tebe oslobodila, on će kazniti mene. Ali ja želim da tebe oslobodim i neka ti ispuniš svoje namjera, ideš da služiš islam. I kada završiš ovo sa ratom, onda opet dođeš. I on tako obećao da cijeli dan on će voditi, on će boriti i čim borba bude završena, on opet vratiti na ovo sobe da opet bude kao zatvor. Vidite, ova žena imala bolj za islam i ona tako učinila, oslobodila ovo gospodin i taj čovjek otišao vani i onda je vodio taj bitka. I pošto on bio poznata osoba i dobar bio borac i stavio kao maska na lice i ne se vidi ko je, ali Hazrat Sad vidio njega kako on napada od jedne strane, ide na druge strane i Hazrat Sad shvatio da je on je taj, pošto on znao koliko je on visoki, kako je on bori i Hazrat Sad rekao: ja ću kazniti onoga koji njega oslobodio. I kada žena od Hazrat Sad ona slušala, ona rekla: sram te bilo, a ti si nemoćan, ne možeš da boriš, a ti si stavio u zatvor ovog čovjeka koji je puno hrabar i on ne brini za svoj život. I zato ja sam oslobodila ovog čovjeka. Sada možeš da radiš šta hoćeš protiv mene. Vidite, žene, one su pokazale velike, one su služile islam na veliki nivo. I ovo nije samo stvar za islam. Prije islam, kod ostale religije, žene isto su služile svoje religije. Inače, druge religije nisu dale toliko pravo za žene koliko islam dao. Ali one su služile. Na primjer, u Indiji najstariji poslanik koji je dolazio, on se zove Krišan.
I možda ste čuli da on imao gopija. Gopija to znači neke djevojke, neke žene koje su uvijek bile okolo njega. Hindusa, oni kada pravi neke slike, onda oni pravi Krišan kao jedan dijete, oni pokazuju Krišan kao dijete i neke stare priče, oni pokazuju da se promijeni ovo razni oblike, kao taj Krišan, on je popeo na neke drveta i okolo njega stoje nekoliko žene i one nose kao putar u svoje rukama i Krišan on spusti sebe dole i uzmi od njih ovo putar i ovo oni su pokazali kao slikovati jezik, pokazuju jedan veliki mudrost u ovo priče i mudrosti o tome i putar je kao religija, kao bit od naroda i kao mlijeko, od mlijeko se napravi putar i tako kada ljudski mozak kada razmisli neke stvari i turi unutra istinu i onda rezult bude da taj osoba prihvati istinu. I onda taj putar znači, bude dato kod poslanik da bi on prihvatio taj gospodin ili taj osoba u svog zajednica. I zato ove slike pokazuju Krišan ji on širio svoje religija kod žene. I oni koji prihvati njegova poruka, on uzmi njih sa sobom i tako ove žene nosile neki ovi ljudi kod Krišan da bi on prihvati ovi ljudi u svoje zajednice. I mi ne možemo sada kažemo sigurnošću da li ove žene one su širile svoje poruka prema ženama ili muškarcima ili prema ovo slikama bude jasno i žene od tih doba dan i noć one su nosili poruka od Krišan. Krišan, kao sam rekao, poslanik u Indija. I onda ovi ljudi koji su prihvatili Krišan, oni, znači ovi žene su šetale, širili poruka i kada neko prihvati, onda one nosi ovi ljudi kod Krišan i da bi on očlanio u svoje zajednice. I zato u doba Krišan žene su mnogo žrtvovali za svoje religije. Hazur priča ovo prije islam. Inšallah ovo govor također imati nekoliko dijelova i nastavit ćemo sada dalje sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallam innaka hamidun majid. बदल जाएंगे इश्क में उसके ज़माने को बदल जाएंगे।